Stato da inizia, stu' sta a benzina e pensa a isso Faccio che non pote e pensa a isso, c'è tra isso, voglia a isso, sembra a isso, a isso, a isso Sono esperata, io sono innamorata, sono sciagurata, vengo già mi fidanzata Sono rovinata, siamo preghieto mazziata, ma lascio a te, non lo faccio Tu, ma pure amore non lo faccio, tu, solamente tu, solamente tu, da domani solamente Tu, ma pure amore non lo faccio, tu, solamente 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 tu, Allora, chi è Isso adesso? Isso? Che significa? Ovanini, che penso di lui, che lo sai? Ah, lui, pensa sempre a lui, ho capito. Allora, vieni qua, vieni qua, poi dopo facciamo le dimostrazioni. Allora, pubblico.